Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo pro canal. Bom, no vídeo de hoje eu tô querendo dar uma limpada na geladeira, que faz uns 3 meses que eu não limpo a geladeira. E o armário também. Então, o vídeo de hoje vai ser esse, eu espero que vocês gostem do vídeo. Pra você que é novo no canal, que seja muito bem-vindo. E pra você que tá vendo os vídeos, mas não é inscrito, eu peço pra você se inscrever, ativar as notificações, deixar o like, comentar, compartilhar pra estar ajudando o canal. E é isso, gente. Eu vou estar mostrando pra vocês como que tá o estado da geladeira e como que tá o estado do armário também. Então, bora lá. O estado da geladeira se encontra assim. Eu tenho que dar uma organizada nas coisas aqui, uma limpada que tá precisando. As coisas que eu vou colocar em potinho, né? Porque tá tudo jogado assim, o que der pra colocar, o que não der vai ficar no saquinho mesmo. Aqui eu tenho que dar uma limpada na geladeira, uma organizada também, que tá bagunçada. Tá, tem coisa em saco assim, eu tenho que ver o que que é pra mim poder tirar do saco. A porta da geladeira aqui também tem que estar dando uma organizada nela, ó, que tá tudo fora do lugar. Tá precisando limpar. Meu armário, eu acho que eu vou mexer também nas gavetas que tá precisando. Nessa parte. Tem a parte dos copos aqui também, que eu tenho que tirar pó. Que precisa, né? Tá dando uma ajeitada. Aqui dentro dele também. Vou deixar a receita dessa misturinha aqui, porque ela é boa para formiga e para barata. Afasta, né? Eu deixei ele dentro. Ali tem mais uma outra tampinha. Então, aqui ó, tá precisando arrumar. Também porque as coisas estão jogadas aqui dentro. Aqui em cima, nessa parte eu preciso tirar o pó. E aqui em cima aqui também tem que dar uma organizada, que tá uma bagunça danada aqui dentro. Aqui. Também coloquei a misturinha aqui, ó. Porque tá tendo infestação de barata, eu não sei o que tá acontecendo. Tá aparecendo barata tudo quanto é lugar, então eu fiz a misturinha. E inclusive a barata mexeu, ó. Derrubou ali. Então, vou estar dando uma ajeitada aqui. Dando uma limpada no armário, né? E colocando as coisas em ordem.
now it follows me wherever I go. Every step I take, yeah, the world says hello. Got a heart so full, it's like a melody playing. Every little thing just goes my way. And maybe it's fate or a dream come true, but luck's got a way of sticking like glue. Nah, it just finds me like a wave riding high on the right sea. Pocket full of dreams, yeah, I cash them in. Life's a jackpot, I just spin and spin. Got my people, got my peace, got my rhythm too. Dancing through the highs, singing through the blues. Even when the rain falls, I just twirl. Cause I know I'm a lucky girl. Cause I know I'm a lucky girl. Turns into gold. Stars align, they shine for me. Guess I'm right where I'm meant to be. Started from the bottom, now I'm on the rise. No more chasing dreams that they might not find. I was told to follow, but I made my way. They can keep the rules, I'm here to stay. Every move I make, it's on my own. Got no need to fit into your mold. This is how I live, no one's in control. Do it like I want, I'm unstoppable. My way, taking over like a tidal wave. My way, I'm never turning back, no shame. This is my life and I'll take the reins. Gonna do it my way, yeah, yeah, yeah. My way, lighting up the sky and I like flames. Every time they doubt it, I broke through the noise. Living for myself, I finally found my voice. They can try to push, but I won't bend. Built this kind from nothing, I'll defend. Every move I make, it's on my own. Got no need to fit into your mold. This is how I live, no one's in control. Do it like I want, I'm unstoppable.
twilight glow of a neon dream. We wrote a story in a moonlit beam. Every street corner, every late night bar held the echoes of who we are. The city was alive with electric blue, and every beat was a dance with you. But the stars have faded and the night is past, leaving behind a love that couldn't last. Neon memories where we used to be, in the vibrant light of a memory spree. We're lost in the glow of our yesterday, chasing the dreams that slipped away. Skylines changed and the lights have dimmed, but your laughter still plays like a distant hymn. We were colors in a fading display, not just echoes in the neon spray. I walk these streets where we used to dance, still searching for a fleeting chance. Though the night has turned to day, in my heart your memory will stay. Neon memories where we used to be, in the vibrant light of a memory spree. We're lost in the glow of our yesterday, chasing the dreams that slipped away. Neon memories where we used to be, in the vibrant light of a memory spree. Lost in the glow of our yesterday, chasing the dreams that slipped away. Our memories, though the night is gone, you'll be the light that keeps shining on. In the glow of the city's embrace, you're forever the neon in my heart space, chasing the dreams that slipped away. Oh, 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 oh. Skylines changed and the lights have dimmed, but your laughter still plays like a distant hymn. We were colors in a fading display, not just echoes in the neon spray. I walk these streets where we used to dance, still searching for a fleeting chance. Though the night has turned to day, in my heart your memory will stay. Neon memories where we used to be, in the vibrant light of a memory spree. Lost in the glow of our yesterday, chasing the dreams that slipped away. La vida es corta sin parar, mirar y de reír para celebrar. Cada momento hay que gozar, como si mañana no va a llegar. El sol brilla y hay que cantar, el corazón no deja de vibrar. La pasión nos hace volar, ni que fuera. Como vocês viram, deu um pequeno problema no meu celular e acabou que excluiu tudo a parte que faltava para mim limpar ali, que eu tava limpando ali dentro, ali naquele pedaço, e a parte da geladeira. Então eu vou estar mostrando para vocês como que eu organizei. A gaveta ficou assim, os paninhos. Aqui embaixo também, que é os crochê que eu fiz. E aqui embaixo também ficou pano de prato ali, umas coisinhas aqui dobradas. Aqui também eu limpei tudo, né? Deixei tudo limpinho. As partes dos copos aqui. Nesse pedaço aqui eu também limpei. Limpei tudo aqui dentro, né? Do armário, organizei assim. Essa misturinha aqui que eu fiz, conforme eu coloquei, até derrubou um pouquinho. Essa misturinha aqui são 2 colheres de bicarbonato e 2 colheres de açúcar, que é para espantar barata, formiga. Então ficou assim. Aqui embaixo ficou assim também, organizadinho. Esse pedaço também. E aqui também. Ficou bem limpinho o armário. Tava todo bagunçado, né? Como vocês viram. E agora eu vou ficar mostrando pra vocês a geladeira.
a geladeira. A parte de cima tá assim. Eu tô colocando gelo aqui nesse pote. Eu vou desenformar depois, vou colocar mais gelo ali, vou colocar mais gelo pra gelar. Aqui é a banana, que amadureceu muito, então eu coloquei pra congelar. Ali tem a língua, aqui tem um copo com suco que eu fiz. Eu acabei que eu não tomei, até esqueci. Ficou organizado assim. Esse daqui é pote com corinho, que é pra mim colocar no feijão. Eu deixei o potinho que tá com cebolinha. E a parte de baixo ficou assim, ó, mais organizado, né? Em cima é ovo, manteiga. Aqui é margarina, né, no caso. Aqui tem um saco com pão, um pote de feijão. Ali é a panela que tem o restinho do almoço. E também organizei ali embaixo, ali, a parte da verdura. Eu limpei tudinho, eu tinha filmado tudo, mas infelizmente deu problema no celular e acabou que não salvou nada. Mas tá bom, pelo menos tá tudo organizado ali no armário e na geladeira. Bom, gente, como vocês viram, deu um pequeno problema no celular, né? Mas não deu pra me mostrar tudo que eu fiz, mas eu consegui gravar, salvar algumas coisas, né? Então, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Pra você que é novo no canal, seja muito bem-vindo. E pra você que tá vendo os vídeos, mas não é inscrito, eu peço pra você se inscrever, ativar as notificações, deixar o like, comentar, compartilhar pra estar ajudando o canal. E é isso, gente. Muito obrigada por vocês terem assistido. Até a próxima. Tchau.